Projet erlaabt dem Benevole a virun allem dem Apprenant, eng Sprooch gratis ze praktizéieren. Dat Ganzt soll an engem dekontraktéierte Kader lafen an ass eigentlech och geduecht als Complément zu den eigentleche Sproochecoursen. Je m'appelle Melissa Menezes, je suis brésilienne et j'habite au Luxembourg depuis 13 mois. Je participe à l'activité pratique des langues de l'ASTI pour pouvoir améliorer mon français pour mon travail, mais surtout pour mieux m'exprimer dans la vie quotidienne et pour, et pour mieux m'intégrer euh, au Luxembourg. Je m'appelle Maria Elena Giovannini, mais on m'appelle Elena. Je suis de nationalité italienne et j'habite au Luxembourg depuis 24 ans déjà. Je participe à ce projet euh, en tant que coach bénévole en français pour aider les gens à améliorer leur expression orale en français, pour connaître des personnes d'origine différentes. Gudde Mëtten Charel. Mëtteg Pierre, wéi geet et? Avec lesquelles me confronter, mais surtout pour participer activement à la construction d'une société solidaire et bienveillante. Et gëtt och méiglech, verschidde Kulture kennenzeléieren duerch dëse Projet, einfach andeems een iwwer Themen aus dem Alldag schwätzt. Muss een och soen, dass hei e grousse Besoin besteet. De Projet ass och nëtzlech fir d'Gesellschaft allgemeng an natierlech och fir de Benevole, deen heimadder sech kann nëtzlech fillen an anere Leit, déi vläicht eng Hëllef brauchen, hei eng Ënnerstëtzung ze ginn. Dir schwätzt ganz gutt Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch oder Englesch an Dir gift Iech gären als Benevole nëtzlech fir d'Gesellschaft maachen? Da mellt Iech bei eis. D'Asti bitt iwwregens och eng kleng Formatioun un, déi eis Sproochepraxis erkläert an déi Iech weist, wéi dës iwwer den Handy verwierklecht ka ginn. Oder Dir sidd grad am gaangen, Lëtzebuergesch, Franséisch, Däitsch oder Englesch ze léieren an Dir géift Iech gären fräi an ongezwongen ausdrécken? Da mellt Iech bei eis als Apprenant a profitéiert vun dëser gratis Offer.